Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Бур ӵукнаен. Россилэн президентэз Владимир Путин Федеральной Собранилы вазиськиз. Та ужрад туэ 20-тӥзэ радъяськиз ини. Путинлэн вазиськонэз 10-тӥез. Президент пӧртэм ужпумъёс сярысь вераськиз. Нимысьтыз саклык висъяз йӧскалык кусыпъёслы, кылем арын куартолэзе потэм указъёссэ быдэсъянлы, бюджет удысын тыршисьёслэсь уждунзэс будэтонлы, басьтыны луымон улонниос ӝутонлы, демографи, тазалыкез но кунмес утёнэн герӟаськем ужпумъёслы. Президент вераськон ӝутӥз интыысь ас кивалтонэн герӟаськем ужпумъёс сярысь но. Кылсярысь, пусйиз полномочиосъя валантэмъёсты. Муниципалитетъёслэн луонлыкъёссы ичиесь, нош азязы пуктэм ужпумъёс бадӟымесь. Ӵапак со бордысь кутско валантэмъёс. Ёросысь улос вылэ, интыысь ас кивалтон ёзысь ёросэ яке мукет ласянь вылӥысен улӥе, шуиз Владимир Путин. Отын рассмотреть каремын вань направлениос: и образование но, и здравоохранение но, и социалка но, демография но, и муниципальный образованиос сярысь но тоже верамын. Туж кельшиз веранэз. И, конечно, самый главный, наверное, ваньмыз, мар верамын вал, соосты исполнять карыны кулэ. Котькуд вылӥ дышетсконниосын ЖКХ удысъя штаб кылдытоно. Таӵе проектэн потӥз егитъёслэн парламентсы. Со сярысь вераськон мынӥз котырес ӝӧк сьӧрын кенешонын. Ужрадэ пыриськизы Кун Кенешысь кивалтӥсьёс, университетъёсысь но министерствоосысь ужасьёс, озьы ик егитъёслэн парламентсылэн ёзчиосыз. Азьланьтэ Вероника Ваулина. Егитъёслы сӥзем федерал проект «Все дома» улсын кылдытыны жилищно-коммунальной возёсъя штабъёс. Проектлэн авторез Александр Евсеев. Вылӥ дышетсконниосын штаб бадӟым кужым вайыны быгатоз. Нырысь ик егитъёслы со практика но тодон-валан будэтон. Карьера, трудоустройство ЖКХ удысын, малы ке шуоно, кадръёс ЖКХ удысын кулэ, и кадръёсты дышетон ласянь та уж вузъёсын нуиське. Но кыкетӥез направление со просвещение. Егит пинал адямиосты ЖКХ удысысь юанъёслы дышетон. Зэм но, ЖКХ удысын егитъёслэн тодон-валанзы уг тырмы. Соин вылды управляющий компаниос пӧяськыны но быгато. Ӵемысь тодон-валанзы тырмыт луэ арлыдоослэн, нош егитъёслы та ласянь дышетсконо на. Со сётэ престиж учебный заведенилы, шуом, малы ке шуоно, активистъёс соослэн асьсэ проектъёссэс реализовать каро, локшо но грантъёс выигрывать каро, и везде звучит нимез вузэлэн. Со общий ликбез студентъёслы, тросэз студентъёс, тани 21 веразы, песянайёс, песятайёс, городын улӥсьёс ваньзы тодо асьсэлэсь проблемаоссэс коркаосазы, тодо асьсэлэсь правозэс, а пиналъёс уг тодо. Кенешонын штаблэсь кулэлыксэ мур пусйизы ке но, вань вылӥ дышетсконниосын ужасьёс штаб кылдытонлы пумитъяськизы. Нош Ижкарысь техникая кун университетын ЖКХ удысъя штаб кемалась ини кылдытыны малпазы. Туннэ соос дась валче ужаны. Мы будем готовить будущих молодых собственников. Собственники, которые станут в будущем собственниками многоквартирных домов, либо иных каких-то жилых там пространств. Соответственно, мы будем просвещать активистов, которые будут работать у себя на местах. Мы работаем на перспективу. Лэсьтӥськонъя, ЖКХ-я но архитектурая министерствоысь кивалтӥсьёс верамъя, та удысэз зэмос валасьёс ӧжыт. Кадровой резерв ӧвӧл. Штаб со ужаны интыяськыны но луонлык кылдытоз. Россиысь 20 регионъёсын вылӥ дышетсконниосын штабъёс кемалась ужало ини. Соослэсь адӟыны луэ пайдалыксэ но азинскон сюрессэ. Вероника Ваулина, Артём Пушин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Толсурлы электротыл понна квитанциосты Ижкарын улӥсьёс вазьгес басьтозы. Арлэн берпуметӥ толэзез понна тыриськонъёс шоро-куспо лыдпусъёсты лыдэ басьтыса юнматэмын луозы. Со сярысь ивортэ Удмурт энергосбытовой компанилэн пресс-службаез. Счётъёс вазьгес лэсьтӥсько, шаерын улӥсьёс Выль арез пунэмъёстэк мед пумиталозы шуыса. Бадӟымесь тыметъёс вылын чорыгасьёслэсь кышкыттэмлыксэс утё нимысьтыз камераос. Туннэ нуналлы шаерамы йӧ улэ кошкыса адями бырон учыръёс пусъемын ӧвӧл. Но спасательёс Воткинскысь прудын сыӵе учырез палэнтыны быгатӥзы. Йӧлэсь векчизэ лыдэ басьтытэк, чорыгась тымет шоры вуыса шуге-леке шедиз. Таяз радэ солы удалтӥз. Спасательёс дырыз дыръя синйылтӥзы но юрттӥзы. Нош та учыр мукет сямен йылпумъяськыны быгатысал. Кезьыт нуналъёс вуизы ке но, спасательёслэн ужзы ӧз кулэсмы. Та дыре нимысьтыз саклык чорыгасьёслы, угось йӧ векчи на. Йӧ векчи дыръя со вылэ туж трос лымы усиз. И со йӧлэн касэ шобыртӥз, соин ик кезьыт куазьёс йӧэз зӧкталэзэ туж каллен будэто. Воткинскысь тымет дурын вылӥе камера пуктэмын. Со пыр быдэс тымет вылысь югдурез эскерыса возьыны луэ. Пульт сьӧрын пукись ӧнерчи ваньзэ адӟе, но со сяна патруль радъямын на. Спасательёс нуналлы быдэ ярдуръёсты эскеронэн ортчыло. Есть места, где их не видно, то есть они бывают и в заливах сидят. То есть не всегда нам видно в камеру, а вот при патрулировании мы всегда объезжаем и видим, сколько рыбаков где находится, в каком части пруда. Диспетчер дорысь вуэм котькуд вазиськонъя спасательёс йӧ вылэ потыны дась. Ярдурын шуге-леке шедем адямилы юрттэт сётонъя тӥрлыкъёс дасямын: кузь куасъёс, жилет, тубат, пыж но мукет. Берло нуналъёсы куазь кезьыт луиз ке но, йӧ оскымон ӧвӧл на, шуо ӧнерчиос. Ярдурын, кытын ке шашъёс вань, кытын ке писпуос вань. Отын йӧлэз ляб луэ, яке зӧкталэз векчигем луэ. Кытын ошмесъёс пото, со интыосын но йӧлэн зӧкталэз луэ векчигем. Али тыметъёсын йӧлэн зӧкталаез 7 сантиметр котырын. Нош Кам шурлэн шорыз али гинэ кынмыны кутске. Соин ик йӧ вылэ потон азьын малпаськоно, шуо ӧнерчиос. Адямилы йӧлэн зӧкталаез 10 сантиметр луыны кулэ, нош машинаослы, легковой автомобильёслы 23-30 сантиметр. Юргис Алексеев, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кужмоятэм амалэн ужан радлыке пото та нуналъёсы тылпу кысӥсьёс но. Арлы быдэ Выль ар праздникъёс вакытэ бадӟым кышкытлык кылдэ: тылпу потылон учыръёс кык поллы йыло. Тылын шуге-леке шедемъёслэн но быремъёслэн лыдзы куинь пол. Выль ар праздникъёс дыръя тылпу потон учыръёс пӧлысь бадӟым люкетэз тылын выронъя куронъёсты быдэсъямтэен герӟаськемын. Ӵемысь тылпу потылэ электротӥрлыкъёс, гур бордысь. Пиротехника тылпу потон ласянь валтӥсь инты уг басьты, шуо ӧнерчиос. Но пуштытӥсь арбериослэсь трос сӧсырмон учыръёс луоло. Праздникъёс дыръя мылкыдэз куашкатӥсь учыръёс медаз луэ шуыса, ӧнерчиос кышкыттэмлыкъя урокъёсты нимысьтыз саклык висъяны косо. Финн-угор гожъяськисьёс кылэз утён, йӧскалык литератураез азинтон понна. Салехардын финн-угор писательёслэн калыккуспо конгрессы ортчиз. Ужрадэ вуылӥз Удмуртиысь делегация но. Финн-угор литература азинске. Котькуд кылын али трос книгаос, газет-журналъёс потыло, соосын конгрессын нимысьтыз стендъёс радъямын вал. Но сэрттоно-пертчоно ужпумъёс трос на. Ваньмыз со сярысь вераськон мынӥз кенешонын. Нимысьтыз саклык висъяськиз нылпи литературалы. Нырысь ик вераськон вал, самой тунсыкоез ужпум пуктэмын — кылэз утён. Ведь нылпиос улонлэн азьпалаез, асьмелэн азьпаламы, кызьы соосты анай кыллы дышетыса будэтод туала адямиез. И вот выжыкылъёс вылын, фольклор вылын, со сярысь туж трос вераськизы. Таин ваньмыз. Нуналды чакламдыя мед ӧръяськоз. Ӟеч луэ.